Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Soura Baqara, pe fer nou kone ki li finn fer siyam Ramadan vinn obligatwar. E Allah subhanahu wa ta'ala, dan mem verse, pe fer nou kone ki rezon pou lakel li finn preskrir siyam lor nou, pou ki nou gagn taqwa, pou nou atenn lapiete. Me kestion ki se poz, frer an Islam e ser an Islam, si nou get li personelman lor noumem, e answit si nou obzerv li dan lakominote an zeneral, eski Ramadan vreman pe fer nou gagn taqwa? Eski Ramadan vreman pe fer nou vinn enn meyer mizilman? Eski apre Ramadan, nou finn rapros nou avek Allah? Alor sa, se enn zizman individiel, personel, me osi nou kapav, an zeneral, fer enn konsta. Le konsta zeneral prouv le kontrer. Ki amenn nou pou dir sa? Si vreman Ramadan ti fer lefe ki Allah finn mansione dan Koran, taqwa, nou vinn enn meyer mizilman, nou vinn pli soumi a Allah subhanahu wa ta'ala, masjid pa ti pou vid apre Ramadan. Azordi, selwi ki frekant masjid, dan so masjid, petet namaz Fajar ena enn saf, namaz Maghrib ena de saf, Isha ena de saf. Pandan lemwa de Ramadan, namaz Fajar ena 10 saf ou plis, masjid pena plas pandan Maghrib, e dan Tarawih, touzour pena plas. Mem masjid, apre lemwa de Ramadan, li pa finn res selman enn saf pandan Fajar, parfwa arive li finn diminie. Linn devide, ziska mem sa enn saf ki ti ena avan Ramadan, li finn vinn mwins. Parfwa nou ariv enn sitiasion parey. Ki vedir, frer an Islam e ser an Islam, ki ena enn problem kelkepar, ki lobzektif Ramadan, lefe Ramadan, sipoze ki nou vinn meyer, nou vinn pli soumi a Allah subhanahu wa ta'ala, larealite kontredir sa kiksoz ki Allah finn mansione dan Koran. Me, antan ki krwayan, nou tou kone ki le problem, se pa sa verse. Le problem, se pa lobzektif de sa kiksoz ki Allah finn mansione dan Koran. Definitivman, roza bizin fer nou vinn enn meyer mizilman. Roza bizin fer nou vinn pli soumi a Allah subhanahu wa ta'ala. Ki vedir, nou bizin al rod so problem ayer. Le problem, se ke ena enn problem kelkepar dan nou, lindividi, ki pe anpes lefe de Ramadan manifeste dan nou lavi. Alor, parmi bann rezon de sertin bann dimoun ki finn reflesi lor sa size, parmi bann rezon pou lakel, dane an ane, nou trouv Ramadan pe vini, lapersonn, kouma li ti ete avan Ramadan, apre Ramadan, li finn res parey oubien li finn vinn pir, an zeneral, parmi bann rezon, nimero 1, se lindiferans. Lindiferans, frer an Islam e ser an Islam, se ke lamazorite bann mizilman, bann mizilmann, Ramadan finn vinn enn mwa kom bann lezot mwa. Ramadan, apre pou vinn enn lot mwa, apre pou vinn Dhul Qa'da, Dhul Hijja, li revinn Muharram, li resanze. Alor, nou telman okipe avek lezot kiksoz ki Ramadan, li sinpleman enn mwa kom lezot mwa. Li vini, li pa'nn vini, li fini, nou pa'nn realiz nanye. Sa se enn de bann rezon pou lakel ki Ramadan li pa fer lefe lor boukou bann dimoun. Deziem rezon pou lakel Ramadan li pa pe fer lefe lor bann dimoun, se ke Ramadan li finn vinn plito enn mwa ki reprezant enn fet kiltirel. Alor ki Ramadan se enn mwa spiritiel, me li finn vinn enn fet kiltirel. Alor pandan sa mwa, ena bann kiksoz ki mo fer, parski mo paran finn montre mwa fer li pandan lemwa de Ramadan. Parski tou dimoun fer li pandan lemwa de Ramadan. Akoz sa ki mo fer li. Pena nanye a fer avek spiritialite. Ladam ki al travay, pandan toutolon de sa bann mwa presedan, bann mwa avan Ramadan, li ti pe al travay avek enn zip kourt. Pandan lemwa de Ramadan, so paran toultan finn dir li, met to tchous pou al travay parski la, Ramzan la. Alor, sa, li finn grandi avek sa, sa kiltir ki papa ti dir mwa toultan kan mo ti zanfan, alor la mo vinn enn adilt ki bizin met tchous pandan Ramzan. Alor, li met so tchous pandan Ramzan. E kan Ramzan finn termine, alor, tir to tchous mo tifi, parski Ramzan inn fini. Parey koumsa mem, kouma boukou bann dimoun, kiltirelman, parski linn grandi koumsa, bizin begne pou al Joumma. Sink namaz par zour li pa fer li, me selman Joumma li fer. Kifer li fer? Eski akoz li konsider selman salat Joumma kom obligatwar? Non. Parski li, kiltirelman, linn grandi avek sa fason ki Joumma bizin al masjid. Mem apre Joumma, to pa fer okenn namaz ziska lezot Joumma, pa enn problem. Alor, dan nou kiltir ki Ramzan, la bizin res roza. Se pou set rezon ou trouv enn dimoun, li kapav res roza, namaz li pa fer. Li pa fer okenn namaz, me li gard roza. Kifer? Parski linn antrene pou gard roza pandan Ramadan, dan so lanfans, so fami finn ansegn li. Alor, Ramadan, an zeneral, li plito enn fet kiltirel. Me osi, enn de bann rezon ki fer nou pa sanze apre Ramadan, se ke nou ignoran de Ramadan. Nou pa kone kifer nou pe gard roza. Ou poz enn dimoun kestion, frer, bay, ser, kifer ou gard roza? Be Ramzan la, bizin gard roza. Se tou. Li pa konn rezon pou gard roza. Li pa konn lobzektif de roza. Li pa konn lobligasion, lasazes deryer la, ki Allah pe atann li, konsekans ki pa gard roza. Li pa kone. Selman li kone ki Ramzan, bizin gard roza. Zour Eid, bizin met linz nef. Kan ariv lane, bizin fer fet. Alor, li parey kouma, vedir nou labitid de sa 12 mwa, Ramzan, bizin gard roza. Bakrid, bizin koup bef. Ou trouve? Alor, donk, lignorans, kifer Allah finn preskrir roza lor nou? Ki Allah pe atann avek nou? Ki bann benefis de sa mwa de Ramadan? Ki bann lavantaz ki nou pou gagn avek Allah? Dimoun pa kone. Lignorans. Alor, donk, sa se enn bann rezon prinsipal ki fer enn dimoun, Ramadan finn rantre e finn sorti, li finn res touzour parey, sinon li finn vinn pir. Me osi ena enn rezon tre, tre flagran, se ke nou pe viv dan enn lanvironnman ki pe retenir nou avek Ramadan. Nou pe viv dan enn lanvironnman, frer an Islam e ser an Islam, lemal, lamizman, bann dezir, bann divertisman, sitan for ke mem ofon de mwa, bann dimoun ki mo anvi sanze. Boukou dimoun dan sa kategori, nou pa ziz dimoun. Boukou bann zenn, boukou bann madam ki pe travay, boukou bann zenn om ki dan bann liniversite, bann kolez, bann etidian. Ofon de zot, zot bann bon dimoun, zot bann bon imin. Me selman, lanvironnman sitan pe antrenn let imin dan lemal, dan ladekadans, dan limoralite, li pa kapav reziste. Oparavan, nou ti bizin, si nou fer lemal, nou al ver lemal. Azordi, lemal vinn ver nou, san permision, lemal vinn ver nou. Imazinn enn kelkenn, kelkinn, li dan kolez. Li anvi fer bon, li. So kamarad akote drwat ki pe asiz kot li, pe ankouraz li, gete, ena fim indesan, mo'nn rekord lor mo portab. Entel petet li kontan twa. Entel pe anvi sorti avek twa. Gout enn gout. Li ena, vedir enn kantite tantasion, enn kantite risk, enn kantite latak ki pe fer lor li de tou kote, ikonpri ladam ki pe travay. Boukou bann madam, bann bon madam, me so koleg sak zour pe fer bann konpliman. Sak zour pe dir li, li bel. Sak zour pe dir li, to paret zenn. Sak zour pe dir li, be, sa misie la pa'nn per avek twa. Sak zour pe dir li, pe montre li sertenn bann lavantaz, sertenn bann lavi ki, dapre sa dimoun, pe promet li later lesiel, pe vann rev avek li. Komie tan li kapav reziste? Enn zour, enn mwa, enn semenn, apre, boukou bann dimoun tom dan bann dezobeisans. Dan ou prop lakaz, ou'nn fer lexperyans. Petet ou rant lor internet pou get informasion e ou terminn par ou'nn get enn er-d-tan lindesans. Komie bann zenn, le konsta, temwagnaz, dan li pe al fer pou fer lebien, li terminn par lemal. Ki vedir lemal, latraksion ver haram finn anvayir nou lavi. Ki enn dimoun li vilnerab, li peti vizavi sa bann lemal. Tousala fer ke nou trouv enn dimoun, li rant dan Ramadan, li sorti parey. Komie dimoun nou trouve pandan lemwa de Ramadan, final football, sa zour la li pa vinn tarawi. Sa zour la li pa vinn tarawi. Koup di Mond, li pe pas lanwit pandan lemwa de Ramadan pou atann pou li get final, pou li get bann match. Oubien, ena bann lezot distraksion, sa kantite chenn televizion, li pa kapav reziste. Alor, tousala kontribie pou ki enn dimoun li fer fayit apre lemwa de Ramadan. Lakestion ki se poz, frer an Islam e ser an Islam, kouma nou sirmont sa bann obstak? Ki nou bizin fer pou ki sa bann realite, ki program nou kapav amene pou ki nou kapav reziste sa tantasion, sa lemal ki pe agrip nou, pou ki Ramadan fer omwin enn parti lefe dan nou lavi? Le prosin epizod, inshallah, nou pou met an plas, nou pou rapel nou bann frer, nou bann ser, nou pou propoz nou bann frer, nou bann ser, enn seri de preparasion ki, avek sa, inshallah, an parti, pe ou boukou, nou pou benefisie par lord Allah avek lemwa de Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.